Helo pawb, fi Iolo Williams ydi Cewri Cymru heddiw a dwi'n edrych ymlaen i atab cwestiynau seren a sbarc, felly ffwrdd â ni. Oeddet ti'n hoffi gwylio adar yn hogyn bach? Oeddwn, mi roeddwn i. Dwi'n cofio ista yn edrych allan ar y bwrdd adar efo mam pan o'n i'n hogyn bach rhyw 2, 4, 5 oed ac yn gwylio'r adar oedd yn dod i mewn i'r ardd. A mae'r diddordeb mewn adar a mewn bywyd gwyll wedi datblygu ers hynny. Ble wyt ti'n gweithio rwan? Dwi'n gweithio rwan, wel, llawer o wahanol bethau dwi'n neud ar hyn o bryd. Dwi'n cyflwyno rhaglenni natur ar y teledu a dwi hefyd yn arwain teithiau bywyd gwyll ar draws Prydain ac ar draws y byd hefyd. Sut mae siarad Cymraeg wedi dy helpu di? Yn sicr mae siarad Cymraeg wedi'n helpu achos pan nes i ddechrau gweithio ym myd bywyd gwyll, o'n i'n gweithio fo'r RSPB, Royal Society for the Protection of Birds, ac oedden nhw yn edrych am Gymro Cymraeg a dyna sydd ges i y swydd gyntaf. Ble yw dy hoff le di? Dwi wedi bod yn lwcus iawn achos dwi wedi cael teithio ar draws y byd i gyd i fwynhau byd natur, ond y lle gorau gen i ydy nôl fan yma yng Nghymru ac yn enwedig edrych ar bywyd gwyll yr ardd fan yma hefyd. Beth yw dy hoff aderyn di? Yn hoff aderyn ni, so rhaid i ddweud ella y barcud coch yn Saesneg y red kite. Hwn ydy aderyn cenedlaethol Cymru. Nath o ddiflannu o Lloegr, o'r Alban, o bob man heblaw canolbarth Cymru. Felly yn hoff aderyn ni, aderyn Cymraeg iawn, ydy'r barcud coch. Cofiwch gwblhau ein her Cymraeg campus. Dyweda wrthyn nhw beth yw'r her, Iolo? Reit, mae gen i her rwan i seren a sbarc. Dwi isio i chi ffeil o ffeithiau am un aderyn o'ch dewis chi. Wedyn, dwi am i chi gyflwyno'r ffeithiau diddorol yma mewn ffurf rhaglen teledu fel tasa chi yn gyflwynwyr teledu. Ac dwi isio i chi ffilmio fo. Dyna'r her i seren a sbarc.